Ман ача-пӑча вылять. Пӗчӗк хӗрача. Пӗҫерет. Яшка пӗҫерет. Какай. Мелиса. Ух ты. Ой, халь ҫие пар. Тутлӑ. Мана халь тутлӑ ҫитерет ман хӗрача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пӗҫерет ман пӗчӗк хӗрача. Тутлӑ пӗҫерет-ха, пӑха. Мӗнле тутлӑ. Ну, паян ҫиепӗр. Мой тутлӑ пӗҫерет, тутлӑ пӗҫерет-ха. Пӗчӗк хӗрача ман. Яшка пӗҫерет. Яшка пӗҫерет, пӗҫерет яшка. Ой-ой-ой. Мӗн тӑван эс унта, Мелиса? Вылять-ха. Милка. Мелиса ман вылять. Яшка пӗҫерет. Кукӑль пӗҫерет мана валли, кукӑль. Кукӑль пӗҫерет. Тутлӑ. Шыв. А не вали, что ли, пожереть? Или мана вали? Мелиса. Пугани патне кайнӑ. Пуга, пугани патне кайнӑ. Халь уна ҫитерет. Тутлӑскер. Тутлӑскер пӗҫерет. О, пукане. Ҫитерет пукане. Питӗ тутлӑ.